La nieve estaba cayendo, los pinos se congelaban. En el risco del Madroño unas armas apuntaban. Solo las plumas de nieve aquellas miras nublaban. Se oyó el mugir de un novillo que venía con la manada y los cascos de un caballo del señor que las arreaba. Ramiro dejó la bestia mientras el risco